Dünyanın en iyi ve en fiyat performans olduğu söylenen Dyson'ı aslında kimse tam performans kullanamıyor çünkü temizleyemiyorsunuz. Bu arada bu asla bir reklam videosu değildir. Dyson'ı arkadaşlar parçalarına ayırmanız gerekiyor. Ardından böyle bir basınçlı hava verip içindeki tozu tamamen atmasını sağlamanız gerekiyor. Yoksa bütün filtreler zamanla tıkanır ve motorda toz biriktiği için hiçbir zaman ilk günkü performansını alamazsınız. Zaten içinden çıkan tozu gördüğümüz zaman biz bile şaşkınlığa uğradık. İnanılmaz bir toz çıkıyor içinden. Bunu düzenli olarak yaparsanız her zaman ilk günkü performansında kullanmaya devam edebilirsiniz. Filtreleri ne kadar yıkarsanız yıkayın bu şekilde hava tutmadığınız sürece temizlenmez. Bunu bir arkadaşına gönder, kesinlikle o da güzelce temizliğini yapsın.